Halo, lasi laso along abangke vangjilang arni along abangke kachiputhot, kachiningje sit lapen kachejong seroi abang ave pen kosonsi kachesong apangtang pen ning isipet kedo pen kosonsi labangso kachesong Karbi aman apeng kosonsi ingthur serak rakji ma pu halaso abangsi itum pathe nangpo. Lapen anpar abang ta ilitum pi apotsi chesong nangkok. Niphai throk arni kedamtang chiklo dak Karbi atum mekri meklang areng ahu keso nang, kekat nang dak aphurun aphurun dak hele ke, hele penang aperang kedung, kitur kesak, ketheng, kechok halaso nang kachesong arni ilitum atsor arni isi ultimatum pi. Halaso ultimatum kipi abang labangke ni krepho itum piang pilo, hala ni krepho angbong council atum angbong jasemet pet abangke alangtum biri ingkai ingkai ke hala ke nelitum chinine, nelitum kachini abangke hala dak aron re pen kedo alongle along abangke sai tiki longledet nangpo. Halaso along abangke nanglitum biri ingkai noi ingkoi ke noi, nelitum kachini abangke halaso alongle free land along abangke alanglitum ahin pen abangke tongsokot pen kopine scheme dengnoi, kopine sonbak dak thengpi arong ke punoi jatno hadak alanglitum klemdoi. Lapen anpar abang ta alangtum trading license ingthan un-e pusi ajakong alang ingthan un-e pu alanglitum chipu. Same hala abangke lam bai lake lam kaningje tap, hala ke kethekdakde alamsi alanglitum ni CM akehai Tuliram Ronghang kaningje pusi neli puji. Athe kopi apot ma ilitum along trading license ka-cancel apot ajakong kedo, lake kadokave chini, lake ilitum aron along ketokdak halaso abang dolo. Lapen anpar abang ta illegal encroachers pu tangte kosonsi non ata voter list along amen dobom. Illegal encroachers pu aron re si council pen ke eviction keklem nangpo pu eviction notice ta pi-etlo. Aron re pen kedo pusi dak ke longle along ta alanglitum free land mukha along ta kopine biri kangkai pu alam ta ningje-etlo pune pini arni kopi apotsi Pawan Kumar Rai tame pini pi apotsi council along anghoi dobom. Pini pi apotsi dak voter list along amen dobom. Lasi lahai son thom son phli atum along isi ultimatum halaso arni kapajir dolo. Suli akehai Tuliram Ronghang pusi labangso me ultimatum pipajir longveklo. Ni krepho apor nangpipo jongsi ni krepho angbong jongsi klemkle pulo tangte nelitum ahin pen ke kachesong ma puthot ingthur nangkokpo lapen kachesong aphan kengkam chejor nangkok lapen rat tame ingthur nangkokpo pusi halaso arni itum lamthe paklanglo. Tame non an ni krepho soselo, non ni ingkoi chiklo iton kil plengthupo. Tame non an ta alangtum biri kangpai alamsi ningjerong. Stay order kelong ke lake don ingkoi ra hini atumsi stay order kelong chot pusitame halaso pen anparta eviction keklemdetji aphan ta non alam klangkli. August 5 arni pini arni an kopisi High Court pen lamrai kipi ma, halaso lamrai kipi ta pini arni an kopi court along council advocate tong attend un'edet done ba arjap un'edet do, halaso abang ta pini klardak pen alam paklangkle. Lasi amutpi abangke ilitum kachechar, ilitum det kalilo. Karbi Anglong along kedo-an atum ke anuttin ta eviction keklemkledetji aphansi non council atum ke kabor-i lapen kethai lapen labangso PGR VGR along kedo aron re pen Karbi Anglong kedo Phuloni along VGR, Phelangpi along PGR along sitame adak abangke alanglitum isi a-vote bank kapinchong pensi amethang serang hoi abang kelongverji aphansi kapathechot. Lasi lapuson abangphu atum aphan abangke Karbi Anglong along nangli BJP kedo Karbi noi, Congress kedo Karbi noi, nangli badu noi, Karbi pu inglongso kachini atum aphan ke lapuson abangphu aphan abangke rong rup nangkilu tame pangthek nangji lapen kachesong angthun along ansose karjap pen arong chipi aphan abangke non anuttin along ta laso arpu do. Lapen pini jongsi laso PGR VGR kachesong erset prungset areng ahu keso pen jongsi chunchedet pulo tangte laso kachesong akaprek kali, lake ilitum alongsi akechok chijoji. Karbi atum sok punami kecho asonsi alamso chesong pen mepchok titi, alamso chesonglo pen milidet titi, alamso do bang keche kebeso ke bang lalok nangkangnek choi non nelitum aphan. Nelitum aphan nangkangnek choi abangke oke Karbi atum ke alamso na pherepik, alamso kachesong na ke sangrup titi puloksi bang nangkangnek choi nangji puthot atumsi non nangkangnek choi atumsi kong pasi. Jasemet pet abangke laso PGR kachesong jongsi chunchedet lapen leledet lapen plengpledet pulote lake ilitum alongsi kechokche do. Laso kachesong ke lake council atum along ta kachari atum along kechokche thedung dolo lapen anparta ilitum rat atum alongsi laso kabor-i-edet, laso kapachuni aphan kengkam kachejor jemen kacheber seroi, hala pen anpar abang ta itum kesangrup hala ke ilitum alongsi kechokche do, lapen jongsi laso kachesong jongsi un-edet pune mo kevangji lang apor abang akaprek kachesong along abangke ilitum kengkam chejor areji hala bangso ajakong kachepharang abang sungkrung thangjangpo. Apor abangsi anuttin ta laso abangke matha parsik abangsi jasemet pen choningri-iklo. Lapen anpar abang ta laso akachesong abangke non ilitum jasemet pet abangke non Dongkamukam Phuloni dopo lapen andet abangke Phuloni circle along dopo. Lasonsi Karbi Anglong along atok anu ta labangso kachesong angdeng abang dopo lapen det aphi dopo ne labang pleng-etlo pulo tangte akaprek kachesong abangsi ilitum dengthupo kachesong arokom abang. Lasi halaso abangke rat pen lapusi chethan chimum bompo, nanglitum aphan nangcheparjupon bompo. Lasi anuttin asongjapo songjapi saisilo pusi laso kachesong aklam along ke anuttin tame nangbar cheroipo, nang-arjap cheroipo lapen ning chepathi cheroipo pusi nelitum ahin pen ning theklo. To, jasemet pherangke abitung don aphan choro pajirlo. Pini mahat pu KSA asongja pen thanponlo. Ilitum pini dak pherangke amei kephan nangkok jasemet abangke non la Chiti achiklo mate September achiklo, non la niphai sirkep kep kre-isi. La nithom abangke Dongkamukam Circle Office adung arai nelitum sit-in demonstration mate ingithip pen PGR, VGR aphuthak kachesong padoponji la nithom sirkep kep kre-isi. Lasi kechengsi alam abangke pini Karbi Anglong atok ano rat det kedo-an aphan kachiningri abang lahelo la sirkep kep kre-isi la nithom along abangke nangtum cherap cheto abang dovek nangji. Song, party, dhorom hala chipu chejong chepin pen ladak cherap cheto nang. Lapen komatne abang jongsi nithom ke dodun un-e pulotangte arnisi do pen puthot ahem asai klem chepatang nang pusitame dam ta chok sita la nithom angbong pen arnisi ma arnisi le nangdodun anta chokji rat det aphan chiningri abang lahelo. Sita, oh, chelar chelar. Sitame songjapo, songjapi atum an abang daksi dopo la nithom abangke dak ingithip si dopo kecho kejun pen kechenglok kopima la nithom an abangke cheterek repin si dak Dongkamukam Circle Office athengno si dopo. Lasi kopi ajoine si laso a PGR, VGR aphuthak akachesong abang angthun ingthun nangbom ma pu jongsi komatne karju abang do pulotangte kachini nang abang lahelo. PGR, VGR aphuthak kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council pen klemvekpo, eviction klemvekpo pu kapangdak arni abangke rat det chehok prolo, komatne amek kribu abang dolo, aning arong penta. Lasonsi kadokave ta aning aronglo. Voiphit sita non arni apor chok-et Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction notice la-an la-an angbong pen ape ri chitidun nangpo cheterek nangpo pu labangso notice alo pidet aphi sita aha arni apor jut-et aphi namthelo la mun pho, la ri mun pho ta chingdonde, la chingdonde sita, la chingdonde pin sita, laso ari pensi an chihumbomlo. La kachingdonde angbong si pachingdon nangkokpo. Chetonpet ke un-elo. Seta la ri hong si do nangpo la mun pho ke. Lason thaksi non laso kachesong PGR, VGR chun nangji pu jongsi ilitum ining aklong pen kamatha jongsi do pulotangte laso kachesong along do nangkokpo, chun nangkokpo kente. Lasi rat det aphan chiningriji abangke manghu nangne, manghu nangne. Ilitum ason kaprek alam mathathe pin pen PGR, VGR along katerek katharli abangke chunvek nangji pu la ethe mathathe pu la chokji. Lahelo. Lasi kopi apotsi chesong nangkok ma pu amu het ta puponlo. Eviction notice pi-et tang-et aphi ta non anta eviction keklemji aphan thangnat ta angthek avelang. Lasi pini nelitum rat athengno si pini ningjelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM akehai Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong arat aphan chobaidetlo. Chobaidetlo pu athe abangke eviction notice pi-et aphi ta eviction klemkle. Eviction klemkledet anta kalilang, hala PGR arlo kedo atum aphan non anta beha bepar ta paklem longbomlang. Ante dak mathasi nang, halatum aphan katerekji ma, mane kangthurji ma. Hala beha bepar paklem longbom ke lake kangthur kalilang mate. Lasi council atum aphrangsi lam chepeklartha. Katerekji ma, kangthurji ma. Katerekji ma, kapachingthurji ma. Halaso abang lam peklartha. Jongsi terekpo pulotangte kopisi dak kapachingthurbom nanglang. Kopisi business avarsai kipibom nanglang. Jongsi terekvekpo, tharlevekpo pulotangte kopisi dak sai pati kibom nanglang. Lasi katerekji ma, kapachingthurji ma latum aphan. PGR arlo kedo atum aphan, halaso alam abang council pen peklartha. Seta non amat ilitum kachini abangke katerekji aphan aning hanghedet kapachingthurji aphansi aning hangrong. Lasi he mohet Rongphar sangho ta pulo council pen fencing asai si klemji, biri kangpai asai si klemji pu. Lasi biri ingpaiji ma ingpaipe ma council alam. Biri ingpai nangji puke Karbi Anglong arlo bang jok inut nat amonit ta ningje ser hang ser abang ave. Biri ingpai nangji puke. Eviction klem nangji pusi ningje. Trading license ingthanpet si dak beha bepar keklem bang ingtonkok nangji pusi kaningje. Sai katiki ington nangji pusi dak kaningje. Pini dak PGR arlo kedo suri pho ma, suri throk ma, suri sirkep ma, bang ko-an ma electoral arlo, voter list arlo kedo halatum amen ingthan-et nangji pusi kaningje. Ante rat atum kehang ason abang pachunche, alangtum aning kehang atengsi biri kangpai tangho, kopine a banner sakram kloklok tangho, lahai si nangklem varet. Rat asi abang arjuje pin. Kehang abang ke an. Kipi abang ke hor pulo tangte koson lake ante. Lasi kehang pen kapajir chetonte pin. Lasi council atum rat asi angtong arjulongledet ma pu abang si pini rat arju nangkokpo. Lasi ultimatum ta pi-etlo, kachesong ingsamjin pen ultimatum pilo, ni 15 angbong alanglitum laso eviction abang pichun nangji pu halaso ultimatum ta alangtum arkan petsi pini abang klemkledetlo. Lasi non ke rat atum ethe kachini nangji abang ke pressure jongsi pipe, jongsi ingdoide pulo tangte council asor ke lake klemklelo. Apotsi itum non ke kachesong helo atovarlo. Jongsi nangli pen ili ta ning chedokde, laphan ne ning samdunde pu laso kachikhin de tot an do kangyang pulo tangte laso kachesong ke lake aphrang ta dam un-elo, PGR alam ta tene kumno. Ta jongsi chun nangji pulo tangte nangli laphan ning dokde, halaphan ning samdunde pu kamatha abang lake ington nangkok. Lahelo ahokpet alam ke, ahok alam ke hadak, seta lahelo ahok alam lo. Lake kroikre pu tangte chunchelo. Lasi rat aphan kachini, pachini ke lahelo, chihek pen abang ke sirkep, kep, kre-isi, 9, 10, 11. Lapen colony ke six. Non jasemet dak Dongkamukam along kachesong abang ke 9, 10, 11. Lapen laso aphi abang ke Phuloni circle ta dopo, laso aphi abang kaprek circle ta dopo, la abang ke nelitum rat aphan pachini ponbompo. Ta non amat kachini nangji abang ke sirkep, kep, kre-isi, 9, 10, 11 of September abang ke dak Dongkamukam circle office adungsi ingnithi pen PGR, VGR aphuthak kachesong padoponpo. Lahelo rat aphan kachini ke. Chojordetlo, kalima kalang ma pu alam abang neli asap pu apung koichetpo, seta neli kamatha dam ateng, nelitum kamatha ateng langdamlo pulo tangte, alanglitum jasemet hala vote bank abang si chematha dam ronglo. Chojor chojorje seta vote bank abang chematha dam ronglo. Hala khei virdetna, longri virdetna pu abang ke aphi bikoklo, aphrangsi abang ke latum aphan terek thak te nelitum a vote bank ke phukdakpo pu abang si chematha ronglo. PGR arlo katharle abang aphi alamlo, hala Sarthe Phangcho la edon vet alongle along anta chotharle thekthe lang non anta. Ajir dingpiklo asarthe Phangcho non saru anlo, ahem asar nungphit thang anlo, seta ningkan thomkep ta keplengpo seta non anta la edon vet along pen anta Paramananda Bhagat pu atum aphan non anta tharle thekthe thek hangyanglo. Lake la-an anta therak thekthe lang pulo tangte anpar ke chinidetlo. Kopi pensi therak-i lang ma chinidetlo. Seta thekthedetlo. Si vote bank aphan kachinghon ajoine si longri aphan aphi bikoklo pusi thu nangkokpo non amat nang. Anke lalo, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen patumi porphai kre-isi laso along lo he. Alanglitum president lo, neli pini alangliphan nelitum phone pensi chingkilo, chingki chethan pen alanglitum abang ako loge loge ek der ghonta angbong pen ako press meet chehang thusi laso abang lam klar chipilo. Laso alam ke ba, laso alamthe pangdak abang ke nelitum ahin pen chokchedetlo pusi Karbi Anglong arat aphan diya chohang thulo labang ke. Laso alam abang non abang ke lapu-an set kuble kalilo he non abang ke. Alanglitum ahin pen diya nangchohang iklo non abang ke. Nelitum halaso the ni pangdak pon abang chokchedetlo. Karbi Anglong arlo nangkedodun nelitum aphan longle patta nangpi nangji pu laso alam aputhak kepangdak abang ke nelitum ahin pen Karbi Anglong arat aphan diya nangchohanglo labang ke. Pusi alanglitum chepangdak thulo lapen